Mesdames et messieurs, nous allons bien. 저희 안쪽에 메뉴 리스트 있는데 보셨습니까? 어제 식사는 죽이랑 About the Korean Air. Flight is bound for Seoul Incheon International Airport. Our flight time is 11 hours and 45 minutes. For your safety, keep your seatbelt fastened or your seat belted. Thank you for choosing Korean Air. Please enjoy your flight. 휴대전화등 전자기기는 비밀기 모드로 바꿔 사용하실 수 있습니다.
기내 안전요원은 승무원의 지시를 협조해 주시고 승무원의 업무를 방해하거나 임의로 비상구를 조작하는 행위는 항공보안법에 따라 금지되어 있으며 처벌받을 수 있음을 알려드립니다. Pleasure to have you on board with us today. You may continue to use electronic devices as long as they are set to airplane mode. Disturbing crew members and tampering with emergency exits are strictly prohibited and are punishable by aviation security. Please cooperate with the cabin crew, who act as safety officers throughout the flight. During the Mesdames et messieurs, nous sommes heureux de vous accueillir à bord de ce vol Korean Air, membre de Skyteam. Pendant ce vol, notre équipage 대한항공에 탑승해주신 손님 여러분, 환영합니다. 지금부터 기내 안전사항에 대해 말씀드리겠습니다. 세대 수화물을 머리 위 선반과 앞좌석 아래에 넣어주세요. 좌석 벨트 사인이 빠지면 벨트를 내주시고 사용 가능합니다. 단, 승무원의 요청 시에는 사용이 어렵습니다. 전자기기 및 배터리가 좌석 틈새로 빠져 압착될 경우 파손 또는 화재의 위험이 있으니 승무원에게 말씀해주세요. 기내에서는 전자담배를 포함한 모든 흡연행위가 법에 따라 엄격히 금지되어 있습니다. 객실 기압에 이상이 있으면 선반에서 산소 마스크가 내려옵니다. 마스크를 잡아당겨 코와 입을 완전히 덮고 끈으로 하세요. 임의로 비상구를 조작하는 행위는 항공보안법에 따라 엄격히 금지되어 있으며 처벌받을 수 있습니다. 비상 시에는 비상구까지 유도등이 켜집니다. 유도등에 따라 앞쪽 또는 뒤쪽 가까운 비상구로 탈출해주세요. 비상 탈출 시 크게 수화물은 탈출 경로의 방해가 되므로 가져가지 마세요. 탈출 미끄럼틀 이용 시 타일을 든 날카로운 물건은 미끄럼틀에 손상을 줄 수 있으니 버리고 탈출해주세요. 비행기가 바다에 내리면 탈출 미끄럼틀을 구명보트로 사용합니다. 비상구 위치는 승무원의 지시를 따라주세요. 구명복은 좌석 또는 팔걸이의 아랫부분에 있습니다. 착용하실 때는 머리 위에서부터 입으시고 앞 또는 옆주머니 속에 안내문을 첨부해주세요. 즐거운 여행 되시기 바랍니다. 고맙습니다. Excellence in Flight, Korean Air.
벨트를 매셨는지 다시 한번 확인해 주시기 바랍니다. We are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is securely fastened.
p.m. on Wednesday, February 19th. Thank you for flying with us today. 고맙습니다. 공화가 완전히 멈추고 좌석 벨트 시스템이 꺼질 때까지 자리에 앉아서 기다려 주십시오. 성방의 여성들은 안에 있는 물건이 떨어질 수 있으니 주의하시기 바랍니다. 오늘도 스컬핀 교환사인 대한항공을 이용해 주셔서 대단히 고맙습니다. 저희 승무원들은 앞으로도 여러분께서 안전하고 편안하게 여행하시도록 정성을 다하겠습니다. 고맙습니다. Ladies and gentlemen, it's been an honor to have you with us today. We have landed at our destination. Please remain seated until the captain turns off the seatbelt sign.
Be careful when opening the overhead bins as items may fall out. Thank you for choosing Korean Air, a member of SkyTeam, and we hope to see you again